Om Swastiastu. Inggih, alit-alité makasami rahajeng semeng. Sapunapi gatra, dumugi alit-alité makasami setata rahayu nggih. Mawali malih kacunduk sareng Bapak ngeninin indik malajahang bahasa Bali, lanturang Bapak ring materi indik nguratiang utawi materi menyimak wacana utawi satua mabasa Bali. Nah, satuané punika jaga wacén Bapak lan para sisia sareng sami mirengang utawi ningehang satua ané lakar wacén Bapak né. Inggih, satuané ento mamurda I Lacur. Inggih, durusang para alit-alité antuk mirengang. Duaning malih bos jaga wénten pitakén ring indik satua sané wacén Bapak diwau. Durusang dumun para sisia sareng sami pirengang. I Lacur. Kacerita désa anu, nah niki désanya tidak disebutkan. Diceritakan di désa, désanya tidak disebutkan. Nggih, alit-alité. Pagumian daha. Di désa anu pagumian daha. Ada lantas anak cerik madan I Lacur. Oh, I Lacur anak ubuh, tusing ngelah panyaman. Artinya I Lacur itu tidak punya saudara atau tidak punya siapa-siapa. Nglintik buka batun buluané. Ia ngelah rerompok abungkul maraup sumi. Yan masan ujan raupé tuduh. Pondokné madinding kalangsah misi palangkat riut tur matikeh uwék. I Lacur jemet pisan, rajin sekali I Lacur. Tusing taén jail tekén timpal, tidak pernah nakal dengan temannya sendiri. Bisa madilasang déwék. I Lacur sai palegendahang ban timpalné. Ada ané ngewirin, ngecuhin, nunggingin, ada masih ané ngentutin. Sering sekali I Lacur ini dibully oleh temannya sendiri. Ada timpalné madan I Kelaleng. Kaliwat jail tekén I Lacur. I Kelaleng menék ka punyan jueté ngalih layangan ngengsut. Sawiréh carang jueté renyah dadi empat carangné, lantas I Kelaleng ulung mageblug. I Lacur énggal nyagjagin. Lantas I Kelaleng sangkola ajaka mulih. Di mulih ento, uli jumahné I Kelaleng, I Lacur nepukin anak tua matungket nyuun sok tur misi kasila sarat. I Lacur nulungin anak tuané ento nyuunang sokné. I Lacur baanga kasila dasa besik. Oh. I Lacur nyuksemayang pabaang anaké tua ento. Kacerita buin maniné, utawi diceritakan lagi besok, ya, artinya, I Lacur luas ka alasé ngalih lakar jukut. Oh, saget ia nepukin pondok melah pesan. Pondokné ento druén I Dukuh Sakti. Oh, pondoknya itu punyanya Dukuh Sakti. Itu artinya nggih. Lantas, artinya langsung, ia duduka ban jero dukuh. I Lacur ajahina masastra muah agama. Diajarkan I Lacur ento ajaran tentang agama. Ia masih ajahina maubat-ubatan. Nah, kacerita di puri Radén Galuh Sukat Rahat, I Lacur lantas ngubatin Radén Galuh. Tondén tutuk katelun, saget Radén Galuh ento suba kénak kadi jati mula. Oh. Ilacur kaadegang dadi manca agung. Utawi ilacur dijadikan sebagai manca agung. Tur kaicén carik tegal, oh, diberikan sawah dia, ilacur. Pekarangan tekén umah, diberikan pekarangan utawi umah, rumah lagi. Nah, ilacur jani madan I Subagia kéto pikolih anaké ané setata malaksana melah. Oh, sudah bahagia dia sekarang ilacur karena ilacurnya orangnya jemet, melah, malaksana, ento ané ngranang idupé ilacur mautama. Élingang alit-alité makasami. Nika tetuek utawi makna dalam satuanya ini. Nggih, alit-alité. Nggih. Durusang cingakin nika ring catatan. Ring catatan nika wénten anak ubuh. Anak ubuh artinya napi? Anak ubuh artinya tuara ngelah mémé. Wénten nglintik. Nglintik itu artinya napi? Artinya idup padidiana dogén, sing ngelah napi-napi bin ilacur. Rerompok. Nah, kata rerompok itu apa artinya? Umah. Kénak artinya seger. Matilesang artinya napi? Merasa, ngerasayang. Itu artinya sarat. Sarat nika artinya baat. Sungkan rahat itu artinya gelem sanget, sanget. Tuduh, tuduh artinya napi? Bolong. Nah, nika indik catatan ring sajeroning kata utawi makna teges di dalam setiap kata bahasa Bali nika. Nggih, adik-adik. Dumugi adik-adik ngresep. Mangkin jaga lanturang Bapak nika indik nyawis utawi nyaurin pitakén. Terus cingakin nika. Sané kapertama, nyén adan ilacur ané jani? Siapa namanya ilacur sekarang? Siapa namanya ilacur? Élingang cawis nika adik-adiké. Nomor 2, apa ané ajahina ilacur tekén Dukuh Sakti? Oh, apa yang diajari ilacur oleh Dukuh Sakti? Apa yang diajari? Tentang apa? Silakan nanti dijawab nggih, adik-adik. Ngelantur nomor 3, yaitu di désa apa kacaritayang satuané ring wecanané di budur? Di desa apa yang diceritakan cerita utawi satua pada wacana yang di atas utawi pada wacana iwau utawi baru Bapak baca nika? Nomor 4 utawi nomor kaping 4, napi adan murdaning satuané budur? Apa judul satuanya di atas? Itu artinya nggih. Nomor 5, nyén adan timpal ilacuré ané kereng jail? Oh, siapa namanya, nama temannya ilacur yang sering nakal? Nika pertanyaan utawi pitakén durusang alit-alité nika tugasnyané adalah menjawab indik pitakén punika. Nggih, pepelajahan ring rahina mangkin wantah amunika dumun saking Bapak, kirang langkung indik wacana diwau punika kirang langkung ampurayang pisan, malih mawali kacunduk malih pitung rahina. Inggih, matur suksma antuk uratian para alit-alité makasami. Bapak puputang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, suksma.